gegndarlaus eyðsla ríkisins ástæðan fyrir því að kjarasamningar að brotna. Gegndarlausar launahækkanir og bara útgjalda þensla út í eitt ár eftir ár eftir ár. Og það ekkert bara við þessa ríkisstjórn að sakast í því. Þetta búið að vera áralangt vandamál. En við byrjuðum þetta ára á endalausum gjaldskrárhækkunum og launahækkunum og opinberum starfsmönnum, ég veit ekki hvað. Almannatryggingafrumvarpið og já, og sem að held ég hver einasti nánast sérfræðingur landsins talaði á móti. og það ekki hægt að ætlast til þess að niðurstaðan verði eitthvað önnur en verðbólga, skilurðu. Þetta sorglegt. En hvað tæki höfum við til þess að bregðast við þessu? Jú, það eitt tæki og ein tæknibylting sem komin fram sem getur búið til gríðarlegt hagræði í rekstri og það heitir gervigreind. Og það væri nú alveg frábært ef að ríki gæti nú byrjað að nýta sér hana. Vá, þeir verða síðastir. Ég veit það, það sem ég hef svo miklar áhyggjur af því að nú ég einkageiranum hérna, ég að reka fyrirtæki og ég mun leita leiða til að búa til hagræði og skilvirkni og reka fyrirtækjum sem bestum hætti. Þetta munu öll einkafyrirtæki landsins gera. Síðan kemur ríki og hugsar, eigum við að fara í þessa innleiðingu sem þýðir mögulega þá fækkun starfsfólks. Eigum ekki bara að gera á næsta ári.